¿Qué tal, chicos y chicas? Sean bienvenidos nuevamente a su canal Hijo de la Guayaba. Y vaya que ha pasado un tiempo desde el último video. Y qué mejor que regresar con un video de un teclado mecánico. Como observaron en el título de este video, el día de hoy tenemos el revisado del ACO Neon 3061, que es un teclado muy interesante que no solo trae todo lo que se busca en un buen teclado de 60%, como buenos interruptores, conectividad Bluetooth, iluminación RGB y buena calidad de construcción, sino que también cuenta con un estilo increíble a la temática cyberpunk. Tanto su carcasa como sus keycaps mantienen esta bonita y llamativa estética. Y lo mejor de todo esto es que se encuentra a un precio muy competitivo de $84 estadounidenses. Si a alguien le interesa adquirirlo, dejaré un enlace de compra en la descripción de este video, además de un cupón para que lo puedan conseguir un poquito más barato. Dicho todo esto, vamos a comenzar con su desempaquetado. Su caja viene en la misma temática de colores que el teclado, lo cual es un bonito detalle. En su parte superior encontramos la imagen del producto, marca y modelo. En su parte trasera el número de serie, además del interruptor que contiene la unidad. En su parte inferior algunas características rápidas de este producto. Y eso sería realmente todo. Para comenzar a abrirla tendremos que deslizar esta caja para acceder a otra en su parte interior. Es de color negro con solamente el logo de su marca en la parte superior. Al abrirla lo primero que encontraremos será un plástico para proteger el teclado durante el envío, aunque también lo podemos usar para cubrirlo del polvo cuando no lo estemos utilizando. A continuación nos encontraremos el teclado envuelto en una bolsa de espuma. Se ve muy bonito y con una calidad buena. Pasaremos más a detalle en unos momentos. Lo que seguirá será un manual de instrucciones, con todo lo que necesitamos saber para utilizar las teclas de función y controlar su iluminación. En su parte superior encontraremos una caja con todos sus accesorios. Primeramente tenemos una bolsa con unas keycaps extra para personalizar el teclado. A continuación el cable USB tipo C, también en color morado para mantener la misma temática de colores. Es largo y se ve de buena calidad. Y finalmente una herramienta para retirar las keycaps. Y eso sería realmente todo el desempaquetado. Viene muy bien presentado, protegido y con muchos detalles. Antes de pasar al revisado quiero darle un poco de personalización, por lo que voy a tomar las keycaps extra y cambiaré algunas de las que ya tiene. Creo que se ve mucho mejor de esta manera. Ahora sí podemos comenzar con la siguiente sección de este video. Aquí hablaremos de su calidad de construcción, materiales y diseño. Su carcasa está fabricada en plástico ABS, que se siente muy agradable al tacto y de buena calidad. Es muy similar a otros productos de esta misma marca. Su diseño es muy sencillo, lo cual a su vez lo hace ver elegante. Solo utilizan un bisel en su parte inferior, al igual que un ligero ángulo para hacerlo más cómodo. Sus colores hacen que se vea muy llamativo, además que complementa perfectamente la temática cyberpunk de este teclado. Encontraremos el logo del producto en su parte frontal derecha, al igual que en su parte inferior intermedia junto con los números de serie. En su parte inferior también encontraremos las 4 gomas con antideslizante, al igual que 2 pares de patas, las cuales permitirán cambiar la altura entre 3 opciones diferentes, y así podremos elegir la que se acomode a nuestro gusto. En la parte izquierda de la pegatina encontraremos un interruptor para encender o apagar la batería interna, ya que como les había comentado se puede utilizar inalámbricamente, pero también se podrá conectar mediante el cable USB. El puerto de conexión se encontrará en la parte posterior izquierda. Este tiene una hendidura para que el cable se incorpore orgánicamente al teclado, pero en caso de que pierdas o dañes el cable podrás usar cualquiera mientras sea USB tipo C. Es un teclado con una distribución de 60% ANSI, lo cual elimina las teclas de función y de navegación por darnos un formato mucho más compacto. Esto ayuda a tener mucho más espacio para nuestro ratón, ser más transportable y ser más cómodo de utilizar. Una de las cosas más interesantes de este teclado son sus increíbles teclas, que son muy parecidas, por no decir idénticas, al set GMK Laser. ACO lleva produciendo este set de keycaps bajo el nombre de Neon y lo podemos comprar independientemente del teclado por $60. Están fabricadas de PVT en double shot y por donde las miremos nos podemos dar cuenta que son unas keycaps de excelente calidad. Son gruesas con aproximadamente 1.5 milímetros de grosor. Su perfil es Cherry, que considero superior al perfil OM de teclados convencionales. Su tipografía es muy agradable y tranquila. Los caracteres están bien definidos y son consistentes en todas las teclas.
teclas. Son las mejores teclas que he podido observar en un teclado no solo de 60%, sino por debajo de los $100 estadounidenses. Debajo de ellas se encontrarán los interruptores. Tenemos varias opciones de las cuales podemos elegir. Todas ellas serán de Gatheron en diferentes colores, como pink, orange, green, yellow y white. Y es la primera vez que veo algunos de ellos. Los que tengo en este teclado son los Gatheron Orange, que son interruptores táctiles con una fuerza de operación de 55 gramos fuerza. No esperen la tactilidad de un Holy Panda, más bien es una sensación parecida a los Gatheron Brown, por lo que me da la ligera sospecha de que son browns pintados en naranja. Pero a pesar de todo eso, es un interruptor muy bonito. Su housing es transparente en color naranja y su stem es totalmente naranja. Me hacen recordar un poco a los Tangerines, pero sin el stem verde. Por lo que vamos a hacer la famosa prueba de monedas de un peso del hijo de la guayaba, para ver que necesitamos de 13 monedas de un peso, que multiplicado por 3.95 gramos nos da que aproximadamente necesitamos de 51.35 gramos para accionar un interruptor. Esto no es para nada una prueba profesional y solamente es para darnos una idea rápida de su fuerza necesaria. Ahora vamos a pasar a una prueba de sonido. Recomendaría utilizar audífonos para la mejor experiencia. Es un sonido que me ha impresionado. Claro que no estamos delante de un teclado con interruptores lubricados con Krytox, pero por el precio no se escucha nada mal, solo que se escucha un poquito hueco. Los estabilizadores se sienten bien y no se escuchan tan mal. Son de la misma temática de colores que el resto del teclado, y al darles un poco de movimiento nos podemos dar cuenta de que están algo flojos, pero los podemos modificar y lubricar para mejorar su sensación y sonido en el futuro. Es un teclado que por su naturaleza y anatomía es ligero y compacto, lo cual lo hace excelente para ser transportado a todos lados. Este formato tiene algunos compromisos y perderemos físicamente algunas teclas de función, pero podemos seguir accediendo a ellas mediante combinaciones de teclas. Por ejemplo, para acceder de F1 a F12 presionaremos la tecla de función +1 a igual correspondientemente. Para acceder a las flechas de navegación usaremos la tecla de función +WASD. Con función +backspace será suprimir, con I será insertar y con P será impresión de pantalla. Tenemos además control del audio del sistema con función +M para silenciar y función +, o punto para subir o bajar el volumen. Para ayudarlo a ser más versátil también cuenta con conectividad Bluetooth 5.0 y una batería interna de 1800 mAh. Para activarlo debemos de desconectar el cable del teclado y encender el interruptor de la parte trasera. A continuación se encenderá un LED en la tecla E por defecto. Podemos emparejar hasta 4 dispositivos diferentes y cambiar entre ellos con función +E, R, T e Y. Una pulsación corta permitirá cambiar entre ellos, mientras que una pulsación larga emparejar un nuevo dispositivo. Este teclado cuenta con iluminación RGB. Sin embargo, es para aquellas personas que no sean muy apasionadas a esto. A comparación de otros teclados de la competencia, su iluminación no será su principal atractivo. No se notará muy bien por los colores del teclado y las teclas gruesas. Además que no tiene ningún software para controlar la iluminación. Lo poco que podemos modificar se realizará con combinaciones de teclas. Con función +corchete izquierdo y derecho podemos bajar o subir la intensidad
intensidad de la iluminación. Con función más guión invertido, el color de la animación. Con función más enter, cambiar entre 18 diferentes efectos de iluminación. Y con función más 2 puntos y comillas podemos bajar o subir la velocidad de la animación. Y finalmente apagarla por completo con función más L. Y mi recomendación sería siempre tener apagada esta iluminación. No es necesaria para llamar la atención con la temática que ya tiene este teclado. A pesar de no tener ningún software, podemos crear macros directamente en el teclado. Para ello debemos de seguir los siguientes pasos. Primero pulsaremos la tecla de función más Windows izquierdo durante 3 segundos. Parpadeará indicando que estamos dentro del modo macro. Después presionaremos función más ESC para editar los macros. La tecla de bloqueo de mayúsculas comenzará a parpadear. A continuación presionaremos función más la tecla donde queremos guardar nuestro macro. Esta comenzará a parpadear indicando que está guardando el macro, por lo que escribiremos las combinaciones de teclas a guardar. Y cuando hayamos terminado presionaremos función más la tecla que habíamos elegido. Así de fácil se configura el macro. Para usarlo podemos simplemente presionar la tecla donde lo configuramos si estamos en el modo macro. Pero si estamos en la capa principal podemos utilizar función más al derecho más la tecla que configuramos para acceder a ella. Es muy fácil acceder a esas teclas que nos faltan, crear macros y controlar la iluminación. Creo que no hay mucha necesidad de un software. Escribir y trabajar con este teclado es muy bueno. Las teclas son muy suaves y su perfil hace muy cómodo pasar varias horas escribiendo en él. Los interruptores no son ligeros como para cometer errores y te da una buena retroalimentación al escribir, por lo que me permitió enfocarme totalmente en lo que estaba haciendo sin miedo a cometer errores. Tuve la oportunidad de usarlo tanto de manera Bluetooth como de manera alámbrica y es muy cómodo solamente usar un teclado para varios dispositivos. Al usarlo dentro del gaming también tuve una experiencia muy completa. Su tamaño nos permite colocarlo en la posición más cómoda para jugar, además de permitir tener mucho más espacio para mover nuestro ratón. Nunca tuve problemas con registros o pulsaciones por error. Solamente recomendaría siempre usarlo de manera alámbrica si planeas jugar con él. Este ACO 3061 es un producto muy completo. Me atrevería a decir que uno de los más completos que hay actualmente en el mercado. Tiene una buena calidad de construcción, con buenos materiales para su carcasa y con unas keycaps que no se ven en este rango de precios. Su temática Cyberpunk Neon es muy bonita. Puede entrar perfectamente en cualquier setup y dar un toque totalmente diferente. Los interruptores son buenos, es lo que ya conocemos y esperamos de Gatheron, pero con un color muy atractivo y diferente. Los estabilizadores no son perfectos, pero sí mejores que el teclado promedio. Cuenta con algunos añadidos como su conectividad Bluetooth 5.0, creación de macros y una iluminación RGB básica. Es un mejor producto que un Doki One 2 Mini o que el Lane Pro 2, y a un precio mucho más bajo. Me atrevería a decir que es el mejor teclado costo-beneficio en este rango de precios. ¿Lo comprarían ustedes? Déjenme saber sus opiniones en la sección de los comentarios. Ya saben, dejar su buen me gusta, suscribirse dando clic por aquí, además de darle clic en la campanita para ser notificado de mis futuros videos. Gracias por haber llegado hasta el final de este video y nos vemos hasta la próxima.